Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗп корпусӗ умӗнче паян ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Вӑл хӑюллӑ летчик юсавсӑр самолета ӑнӑҫлантарса лартни сӑнлать. Арт-объект аслӑ шкул умӗнче вырнаҫни ӑнсӑртран мар, кунта хӑй вӑхӑтӗнче Раҫҫей паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ Дамир Юсупов вӗреннӗ. Жил-был мальчишка, обычный в стране, где-то в Сибири, не помню уж где. В детстве он очень любил вертолеты, брал его папа с собой в полеты. Он подрастал и летать и мечтал, много о летчиках книг прочитал. Мальчика этого звали Дамир. Вскоре узнает о нем целый мир. Чӑнах та, Дамир Юсупов халӗ Раҫҫейре кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипех паллӑ ҫын. Вӑл Раҫҫей паттӑрӗ. 230 ытла ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Арт-объекта 2019-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчи пулӑма халалланӑ. Тӗп вырӑнта сак. Унӑн пӗр енче вӗҫсе хӑпаракан А-321 самолет, тепӗр енче куккурус уйӗ. Сак ҫинче Раҫҫей паттӑрне, куккурус уйӗнче самолета ӑнӑҫлӑ лартма пултарнӑ вӗҫевҫӗне Чӑваш патшалӑх университетӗнчи юридици факультетне пӗтернӗ Дамир Юсупова халалланӑ тесе ҫырнӑ. Шупашкар маншӑн Атӑл ҫинчи ахаль хула мар. Кунта вӗреннӗ чухнех эпӗ ҫывӑх туссем тупрӑм. Вӗсемпе халӗ те хутшӑнатӑп. Арт-объект уҫни вӗсемпе тӗл пулмалли тепӗр сӑлтав пулчӗ, терӗ Дамир Юсупов савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура.